Alright, bawb, amser i'ch setlo lawr, ffocysu. Mae'n amser i ni fod yn ddifrifol. Yn wirioneddol, ddifrifol. A'r allwedd i amddiffyn ymysodiad ydy rhagweld, adnabod ac ymateb. Cael y gallu yn i aros yn y gêm. Peidiwch a roi mewn iddynt. Ond mae yna ffurf o ymysodiad fel sy'n dod o unman ac yn bwrw chi'n galed os na fyddwch chi'n baron, dydw e. A fe, boes, fi'n siarad am Meddalwedd Wystlo. Ransomware. Ond, coach, pam yn ni'n becso siwt gymaint am ransomware? Gall ransomware gymryd lawr unrhyw un unrhyw le. Cwmnïau mawr a cwmnïau bach. Sector cyhoeddus, sector private. Wrth gwrs, unigolion. Ond, coach, beth yn union yw ransomware? Math o ddrwgwedd yw e. Malwedd maleisus. Stwff cas sy'n trwy'n systemau andyfeisio ni. Cael ei iwso i ddwy'n data i sbio arno ni. Codi cywilydd ar yn enw da ni, i darfu ar ei gymeriolaeth a gweithredu ar ein rhannu. Maleisus iawn. Ond beth sy'n gosod ransomware wahan ydy'r gôl sy'n mor benodol. Ond mae rhai ymysodwyr ransomware yn aros y cyfle heb eu canfod. Yn lledaenu ar hyd yr asgell, yn aros i cyfle, yn casglu data, yn gweithio i ffordd trwy systemau a'n dyfeisio ni. Ac yna, pan maen nhw'n credu bod nhw ddigon i greu problemau. Cloi lawr. Mae'ch ffeiliau wedi hamgryptio, ac mae'r ymysodwr yn bygwth dileu, rhannu neu gwerthu eich wybodaeth sensitif. Oni bai eich bod chi'n barod i dalu. Dan glo! Pam na fyddwn ni'n just yn talu nhw? Gallwch chi wneud, gallwch chi ddim. Ond lladron i nhw. Beth sy'n stopo nhw gymryd yr arian a wneud yr un peth to? Dan glo! Sorry boys, i chi'n mas o'r gêm. Mae'n man bod chi'n eistedd lan yn yr eisteddle. Un o'r tactegau mwyaf effeithiol ydy dysgu sut i'w hatal nhw yn y lle cyntaf. Sut ydym ni'n cael yn heitsio gyda drwgwedd, sir? Sawl ffordd, ond meddalwedd hen ffasiwn un yn gadach yn agored i wendide. A bam! Maen nhw mewn. E-byst wedi gwerwdo, negesion scam, galwadau gan bobl sy'n honni bod nhw rhywun arall, yn gwahodd chi i glicio y dolen ffug ac i lawr rwytho'r ffail. A bam! Maen nhw mewn. Bydd rhai ymysodwyr yn dosbarthu gyriannau USB heintiedig, neu yn creu Wi-Fi aniogel cyhoeddus yn disgwyl i chi derbyn mynediad. A bam! Maen nhw mewn. Sut ydym ni'n gallu atal hyn i gyd, sir? Diweddaru meddalwedd. Un modd chi fod yn byta, cysgu ac yn anadlu diweddariadau. Gofalwch am eich gilydd, hyfforddi fel tîm, creu amgylchfed diogel, lle mae pobl yn gallu trafod digwyddiadau rhyfedd a chamgymeriadau angysurus mor gyntaf as sy'n bosib. Byddwch yn wyliadwrus, ie? Oedwch, tsecwch, gwarchodwch, anwybyddwch alwadau, e-byst a negesion scam, ynddo fe. Goswch chi gofnodi ar peth, ynddo fe. A cofiwch yn y gopi o bob dim. Newch gopi o'ch systemau a'ch data yn reoledd. Newch efo sy'n dod yn ail natur i chi, ynddo fe. Meddylwch amdano fel eich mainc o elyddion. Ac mewn byd delfrydol, bydd dim rhaid i chi byth defnyddio eich mainc elyddion. Sori, Dafydd.
O, falle fydd rhaid, achos fydd cynllun cadarn a dibenadwy yn rhywbeth hanfodol i ni adenyn yn cryfder unwaith to. Unrhyw beth arall? Cyfrineiriau. Creuwch gyfrineiriau cryf ac unigryw bob tro chi mewn gyfnodi. Peidiwch defnyddio enw'ch cath enghraifft. Cyfrineiriau, pwysig iawn. Ond gall rhai drwgweddau penodol gyfnodi eich cyfrinair fel eich chi'n teipio, felly defnyddiwch reolwyr cyfrinair sy'n awgrymu ac yn cofio cyfrineiriau unigryw chi bob tro chi mewn gyfnodi. A sefydlwch dilysu 2 gam lle bynnag y gallwch chi. Felly, os mae troseddwyr yn darganfod eich cyfrineiriau chi, wel, bydd dim modd iddyn nhw fewn gyfnodi. Dilysu 2 gam. Ie, defnyddiwch hwnna yn bendant. Pawb yn clywed. Dilysu 2 cam. Gallwn hefyd leihau ymdrechion defnyddwyr i fewn gyfnodi, gosod malwedd gwrth ddrwgwedd cyfoes, monitro a ffiltro traffig rhwydwaith anarferol, e-byst a gwefannau, yn ogystal â chyfyngu ar ba ffeiliau y gallai llwytho eich dyfeisiau. Mae'n bwysig peidio defnyddio cyfrifon gweinyddol ar gyfer gweithgaredd ar-lein cyffredinol. Mae hyn yn golygu cael rheolaeth mynediad breintiedig. Gyfynnwch eich adrannau tygau yn fwy o wybodaeth. Gwych, ond so'n i'n gallu dibynnu ar chwaraewyr disglair fel... Simon. Simon, diolch. Ie, ware teg, Simon. Cofiwch, mae dyn ni rôl i ware fel amddiffynwyr, yn dos e. Cofiwch taw, ymdrech tîm yw hwn, ynddo fe? Nid just problem tygau! O, na gyd yn stwff pert. O, dewch mlaen, maes. Dewch fe mas na. A dangos beth ni'n gallu neud! Peidiwch â gadw nhw mewn beta ni! Dros yn funud, ydym ni wir yn chwarae? Cofiwch, hwyllo, gwirio, diogelu. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i wefan y ganolfan Seibr Ddiogelwch Genedlaethol. Os ydych chi'n meddwl eich bod yn dioddefwr o ymysodiad seibr, cysylltwch â Action Fraud.